Yu tuna survive tu. Ai, nĩ vathũku aũme tũkwetwe naĩ. Nĩwĩsĩ kwĩanana na andũ ma economics. Yeah. Andũ ma economics nĩmakwete ũtaa Kenya mũno. Ĩĩ. Na kĩĩ nĩkyaĩle kũatĩĩwa na Kenya aingĩ. Aha. Nĩ kwĩtha mbesa ila ũnakwataa iyĩkwongeleka, lakini maisha nĩmekũendeea. Na iyĩkwongeleka na nĩsyĩkũolangwa nĩ silikalĩ, lakini maisha nĩmekũendeea. Kũu no nginya ũmanthe. Yu twaĩle ĩka, yu athũkũmi tyo maĩle ongelwa mĩsala. Kau nĩkaĩle ũkunĩkĩlwa. Kĩla waĩle kwĩka na atĩ, kĩndũ kya mbee, yeah, syĩndũ ila iteũkũtethya mũno, waĩle kũola. Waĩle kũolanga. Kwa ngelekany'o, etha syathĩ ũnaendaa mbingĩ. Yeah. Ũkethĩa etha nĩ friend waku ũnaĩ na kyathĩ. Ĩĩ. Vandũ va kũenda, nĩwĩsĩ wathi lazima ũtũmĩe mbesa expense, nũtũmĩa tikiti. Nũũthi ũwĩte kũu nzĩanĩ. Nũũthi ũwĩte nzĩanĩ. Na nũũthi kumya mbesa. You avoid yu kĩu, kĩtomwĩkĩĩa. Mwĩkĩĩo ii mbesa, kĩla ũtonya kũ avoid. Yes, kĩla ũtonya kũ avoid. Avoid wĩkĩĩo ii mbesa, yes, ũsave ii sya tikiti. Kana sya ũfuel ngalĩ. Yes. Kethĩwa nũna, kwa ngelekany'o ta saa 7 lunch, ĩĩ, lunch time nũnatũmĩa ta 500, kana 200. Ĩĩ. Ketha no ũ avoid lunch ũkakĩla. 70. Wĩzoya, kana ũkaya 70. Wĩzoya wĩoo. Wĩoo. Kautila. Avoid. You avoid. Yani, Akenya mekala kwĩanana na mbesa ila menasyo. Etha nũnaenda, nũnaumalũkasya o andũ maku o weekend, etha wĩna family, nũnaumalũkasya kĩla weekend, ta kĩla Sunday. Yes. Family mbingĩ syumalũkaa Sunday after kanisa. Mũndũ akaumalũkya o family yake, akamathoea o pizza, kana, yeah, o ngũkũ, makayona family na maisyoka nyũmba. Yes. Etha mũnaumalũkaa kĩla Sunday, yes, no mũolange mũkaumalũkaa Sunday o ilĩ. Yes. Ketha wĩ mũndũ waku wĩnũkĩte. Yeah. Wĩsĩla o coffee. Ũkesĩla o coffee kana ũkesĩla o ĩndĩ wĩkunda kasũva ilĩ itatũ. Ĩĩ. Etha nakunda ta thanthatũ. Ola itw'ĩke ilĩ kana itatũ. No itw'ĩke ilĩ kana o ĩmwe. Kana nĩwĩsĩ ũkũeka aingĩ mayĩeka. No nginya by the way wĩ budget. Nũndũ waema kwĩ budget. Yeah. Wĩsa ũkomana mũndũ ona enenete weka, ũmũkũlye we, kaslimu nĩ kyaũ ĩndĩ? Tũneenie, tũneenete mũno. Atĩ kwetye ũyu. By the way, ndikwenda, by the way, ndikwenda wĩsa ũtembea ũneenete wĩ weka. Ndũnesa ũneena wĩ weka, ndũnesa ũkũnwa ĩ thĩna mwana. Ndũnesa ũkũnwa ĩ thĩna. Ndikĩnyela ya Kenya. Ai, nye, by the way, nĩkeũkilya nĩendete nzĩanĩ yu. Adjust, by the way. Mi naenda off kabisa. Nye nĩ the off. Tita tete adjust. Lakini kwĩ adjust kwĩna vinya Jarvis. Kwĩna vinya mbingĩ mũno. By the way, nĩ ngumu. Yeah. Nũndũ wĩsĩ nĩ syĩndũ tũnazoeete kwĩka. Aha. Ve maũndũ tũnazoeete kwĩka. Yeah. Yu, for example, oyu ve mũndũ ũtafuel ngalĩ oke wĩanĩ. Nũnazoeete ina ngalĩ yaku. Yes. Oyu yĩ bidi ũlĩsa matatũ. Tĩva tũkwasa, yu twĩ tũla twĩ nũtonya kũ avoid. Etha nũtonya kũeka kũkananga, etha nũnaendaa na ngalĩ, na kĩu nĩkĩũ kũ affect ĩla yĩtawa purchase power na money supply. Yĩthĩa yĩmaanisha kana mbesa ila inatembeaa andũnĩ mũno, ĩĩ, nĩsyĩkũeka ũtembea. Na kĩu nĩkyo kwona ta economy ya Kenya ĩendee na kwĩka ata? Yĩendee na kwambata. Etha nĩ mũndũ wa ĩla ũnaendaa, for example, twasye kwa ngelekany'o, wendete mĩsyĩnĩ. Etha kĩla weekend ũnaendaa mũsyĩnĩ. Mũsyĩ. Wenũkĩte lazima no ũnongamaa ũkasoka, lakini yeah, ũkathooea andũ mboka. Ũu nĩwaenũkya mbesa isu. Ũkathooa nyama ũkenũkĩsya andũ. Yes, nĩwaithaĩsya kũu. Ũu nĩsĩ ũtembea. Na kĩ, wasisya nũkwona malelũ ngalĩ syolekangile. Nĩsyolekete, by the way. Hata Nairobi hakuna jam siku hizi. Nĩsĩ nĩwonie ngalĩko sya kũũya Samburu. Na mũvakanĩ wa nthĩ ya Kenya na Ethiopia. Ĩĩ. Wonie mauta maithoow'a na mĩsũva. Na kĩu kwĩanana na vandũ va EPRA, yeah, wene mũvea ũla ũlũngaa mathooa mauta va, yeah, Kenya. Vandũ va yĩtĩkĩle vena thĩna, na silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩtĩkĩla kana vena thĩna, masisye ũndũ nũndũ wasisya, Ethiopia, yeah, nĩ landlocked country. Yeah. Lakini mauta ma Ethiopia me nthĩ kwĩ ma Kenya. Nĩkĩ? Nũkwona? Me nthĩ, yeah, kwĩ ma Kenya. Na kĩla kĩtumĩte mauta ma Kenya maendee na kwambata nĩ kwĩthĩa koti wa Kenya wĩ ĩũlũ. Wĩ ĩũlũ. Wasya, lita wa petrol nĩ silingi 200 na mbesa. Silingi 79 nĩ tax. Kuma kaĩle kũola mbesa ila mataxi ya Kenya, wĩthĩe mauta mayakata. Nĩmatheea. Matheea, na mairaisisya mwene nthĩ maisha. Yeah. Ĩsĩ ndĩlonew'a Azila a. Azila reality, ũũ Azila mwene yu, e vathũku. Tũlike iwanzani. Sina maoni. Kũ ĩkala maisha ma tũla wĩ natw'o. Yeah. By the way, twĩ adjust. Tũlanga budget, tũlanga. Twĩ adjust, by the way. Mana twĩ menda myaka yanu ĩtatũ. Mana twĩ nthĩnĩ wa in the next 3 years. Ayo wĩsĩ ũmwe ĩtamba ũmba nthĩ. Twĩ wa kelĩ. FC Leopards mwĩthukĩĩsye nĩmanatandĩkiwe nĩ timu wa Gor Mahia nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Yeah. Ulinzi Stars makũna Sharks 1-0. City Stars makũna timu wa Police 1-0, makũna timu wa Police 1-0. Na ĩndĩ Murang'a Seal makũna Sofapaka 2-0. Nĩ wonany'o wa ata, wonany'o wa kana nthĩnĩ wa ligi ya Kenya Premier League, nĩvatonyeka tũtonya ũkwata champions mweũ nthĩnĩ wa ligi ĩno ya Kenya Premier League. Nũndũ wasisya timu wa Murang'a Seal na timu wa Shabana, by the way, nĩmanasindie weekend. Yeah. Nĩmanasindie onamo. Wasisya timu ila inambatiwe kuma nthĩnĩ wa ligi ya nthĩ ya vaa Kenya, National Super League, syũkĩte syĩ mbyũ. Na nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya Gor Mahia na FC Leopards, wasisya nthĩnĩ wa kĩũngamo kya ligi ĩno ya Kenya Premier League, FC Leopards me vaa ya nthĩ, namba 17. Wonany'o wa kana FC Leopards etha nĩkũendeea na ũthaũka ũndũ ĩkwete ũthaũka. Ĩĩ. Nĩvatonya